Komunidade suku Motaulun 85% asesu ona estrada, eletrisidade no bee moos. Sekretáriu Jerál PAS Eduardo de Jesus dos Santos hato'o ida-ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin sede suku Motaulun, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, sesta-feira loron 27 fulan Maiu tinan ne'e. Iha Motaulun, baze kona infraestrutura, estrada, 85% komunidade ne'e asesu ba estrada, tanba programa husi PNDS. Mós tama hotu iha área rurál sira. Kona-ba bee, tanba iha NGO barak mak suporta. Husi NGO, husi Palamera, PNDS, kuaze komunidade ne'e asesu hotu. Autoridade lokál ne'e mós dehan, iha aldeia tolu mak asesu ona infraestrutura, kompostu husi aldeia Klaso, Mauluto no Mota Ikun. Maibé populasaun husi aldeia ne'ebé hela dook husi sidade mak seidauk asesu ba eletrisidade. Nia mós rekomenda ba governu hodi hadi'a lalais difikuldade ne'ebé populasaun sira enfrenta iha baze, liuliu iha área infraestrutura hodi hamoris merkadoria. Rekomendasaun husi autoridade husu ba governu, tau matan liu ba área sira ne'ebé seidauk asesu ba ahi, bee ou estrada. Tanba estrada kuandu la iha maka komunidade la duna asesu ba merkadu tanba produtu ne'e. Iha ne'e maioria ema agrikultura. Funsionáriu ne'e uitoan de'it. Maioria ne'e ema agrikultura. Durante ne'e populasaun sira-nia produtu lokál aat barak, difisil asesu transporte públiku atu tula sasán ba merkadu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.